Pakumveka mphekesera yambiri, pakumveka mphekesera yamphamvu, pakumveka mphekesera yoposa mphekesera kuti president wa dziko lino, dziko la Malawi, wasankha Patience Namadingo kukhala running mate. Iyeyo azachita izi officially mu nthawi imene azikapereka makalata ake ku bungwe lija la MEC. Koma nkhani ndi yakuti pamene izizi zikuchitika, kumbukirani pachakuti tikuthamangira ku chisankho chimene president wina aliyense pafupifupi akulakalaka kuti atayendako ndi munthu amene ali ndi chikoka kwambiri ku mbali ya ndale, amene ali ndi chikoka kwambiri kwa achinyamata, amene ali ndi chikoka kwambiri ku nkhani ya zinthu zonse, makamakanso mu kaganizidwe. Koma zankomera kwambiri kuti Lazarus Chakwera atenge Dr. Patience Namadingo akhale running mate wake. Tonse amene timamudziwa Namadingo, munthu amene zaka zokwana 7 zapitazo anayankhula kale kuti iyeyo akazakwana zaka zokwana 34 mu nthawi imeneyo azayimirira pa mpando wa upresident. Koma chifukwa chakuti zisankho zachidwa shift, malo mokuti anthu akavota mu 2019 amene kasokuti azavoti mu 2024 kenako 2029, zinapezekano kuti zinthu zasintha ndi chaka chimodzi, zimene zinapangisa kuti Patience Namadingo mbuyomu anabwerapo poyera ndi kuzayankhula kuti azakhala president wa Malawi mu chaka cha 2030. Iyeyo izi zikuoneka kuti zikhonza kupherezera ndithu pamene zikumveka kuti president wa dziko la Malawi wamusankha iyeyo. Namadingo wakhala ali active pa ground kuchokera mu nthawi imene anayamba kutchuka ndi zoyimbayimba, kuyamba kuyimba nyimbo zake zija amene amati msati mseke. Iyeyo wakhala ali pa ground kuthandiza anthu osowa, kuoneka m'malo osiyanasiyana, kuchita ntchito zachifundo, kupanga zinthu zosiyanasiyana. Iyeyo tikumbukire kuti anakwanisapo kutolera ndalama imene mpakana anafuna kuti amange wadi ya anthu odwala kansa. Tikumbukire mu nthawi chakuti zinafikapo kuti mpakana a news a Times anachita kulemba pa forefront kulankhula kuti Namadingo ndalama zathu zili kuti, kumulankhula m'malo mwa onse ogwira ntchito ku Queens. Nkhani imene inachita debate imene Namadingo anali pa live imene inaonedwa ndi anthu ochuluka kwambiri mu nkhani za mu history ya oyimba kukhala live pa Facebook. Tikumbukirenso kuti iyeyo anathandizira munthu uja wa khungu la chialbino, munthu uja amene anayimba nyimbo ya cover ya Mapulani, amene anali ndi kansa ya pakhungu, amene ankafunika kupita mdziko la Zambia kuti akalandire thandizo. Namadingo anazipereka m'malo mwake kuyima ngati chifanifani ndi cholinga chakuti iyeyo akwanirise kuchita deliver zimene anthu ankafuna. Komanso koposaposa ndi chinthu chofunikira kwambiri kuti tikumbukire kuti mu nthawi zingapo wakhala iyeyo akuthandiza anthu ndi chakudya, ndalama, kulipirira ana school fees, kuona ana ovutika mzipatala ndi zinthu zina zochuluka. Iyeyo anaoneseranso poyera kuti ndi munthu osazikonda, pamene single handed anapanga zinthu zimene palibe aliyense anazipangapo, zinthu ngati kufuna kukonzesa ma ambulance pa chipatala cha Mangochi chimene anthu ambiri anachikana, chimene ndi project imene anthu akuluakulu amene amayendesa boma la Mangochi anakana, ngakhale nzika zake zinkafuna kuti zinthu zichitike motero. Koma tikumbuke kuti kukonzesa ma ambulance pa chipatala chimenechi cha Mangochi sikuti chikanakhala chinthu choyamba iyeyo kuchita. Tikumbukenso bwino kuti izi zinayamba zachitikapo mu nthawi imene iyeyo anayamba kukonzesapo ma ambulance maboma ngati Chikwawa komanso Mwanza, kungotchula maboma ochepa chabe. Iyeyo anaperekanso ambulance kuja ku Chitipa Nthalire. Iyeyo anaperekaponso njinga ya moto kwa munthu amene ankagwira ntchito pa chipatala china cha Chiyendo ku boma limeneli, mboma la Chitipa. Izi ndi ndalama zochokera mthumba mwake, penanso mwina ndalama zothandizidwa ndi anthu akufuna kwabwino kuti project yake ipitirire. Koma chodziwika bwino, chinthu chimene sitingachikane ndi chakuti iyeyo anali pa forefront kuonesesa kuti china chilichonse chikhale m'malo mwake. Namadingo ndi mmodzi mwa anthu amene anapanga zinthu zothekera kuti dziko la Malawi likhale ndi zonse zofunikira zimene zikhonza kupindulira nzika zake, zikhonza kupindulira nzika zimene zili zovutika. Namadingo mchaka cha 2024 komanso mchaka cha 2025 anayaka moto kwambiri, amene anayamba kuoneka mma interview amene iyeyo ankawakana poyamba mu wireless ya Times komanso pa wireless ya Zodiac. Anakhala akuoneka akupereka maganizo ake osiyanasiyana kwa anthu, akupereka maganizo ake amene apindulire anthu, akupereka maganizo ake amene akhonza kukwanisa kusintha kaganizidwe kathu makamaka achinyamata pandale. Namadingo anachitanso ekha amene
approve mu nthawi imene anamufunsa mafunso Chakwera mopanda mantha kumufunsa funso lakuti kodi ndinu olonjezedwayo kapena tidikire wina. Kuphatikizapo anapitanso pa wailesi ya Zodiac ndikukayankhula kuti ineyotu sikuti ndimafunsa funso lokuti andiyankhe koma ndimangowafunsa zinthu zimene zili pa ground, ndimangowaunikira kuti aganizire zinthu zimene zili pa ground. And zinamtengera Chakwera kanthawi ndithu kubwera ndi mayankho amene ankafuna kuti amuyankhe, amene anakamuyankhira mu tawuni ija, tawuni ya Mzozo. Ndizosakayikisa lero kuti wandale wina aliyense akhonza kufuna peace ya Namadingo ikhale kumbali yake, wandale wina aliyense akhonza kufuna patience Namadingo kuti akhale kumbali yake, munthu wina aliyense amene amaganiza as long as ali wandale akhonza kufuna patience Namadingo kuti akhale mbali imene iyeyo afune. Langa dzina ndi Sam Mavita, ndimapanga mavideos osiyanasiyana pa YouTube. Kodi mukuganiza ngati Patience Namadingo akhonza kukhala presidential candidate wabwino kwa Dr. Chakwera, kapena mukuganiza ngati Namadingo amafunikira mwina kabambe, kapena mwina amafunikira ku DPP, or else mwina zingofunikira kuti apite ku MCP komweko koma iyeyo akakhale pa top asakhalenso osatira. Dzina langa ndi Sam Mavita, tionane mu video yosatirayi. Mu video ndinafotokoza kuti chingachitike ndi chani ngati Namadingo angakhale president wa dziko. Koma hey guys, mungakhulupirire video ndinayipanga 2 years ago. Taionera video muone ngati ingaphelezere zimene Namadingo akhonza kuzachita. Tionane mu video imene.